Jirikindeng Police Station keparlo Taseng arong amekar Karlitang Kat Timung asopo Malong Timung arta ningkan 15 kedamtang There achiklo alom pen sai kachongdat damji pura hem asor aphan cheparju ponpe pinsi ajirpo atum pen Dimapur an damjuilo. Dimapur ahavar along ephong damjui pen aphi Malong Timung abang ahem asor aphan phone nangcallsi neke Dimapur 4 Mile Alkoba pu adimsi do pusi nangpachinilo. Bonta hadak chiklo jonni bak dodet aphi puthot hem kachevangthu ahut ke koson pen lone hem nangcheleledetlo. Lapu Malong Timung apei lapen a-ik atum abangke kopi apotsi hem nangcheleledet ma pusi manghupronglo. Athe phone le call ta leledet pusi nangpachinidun. Bangso ajok kedamtang Paipai niphai 18 arni ahokpet abirta kelongji aphan thekre muchot atum aphan chehangponsi Dimapur alanglitum kachongdat damvek adim paledamlo. Bonta hadak pen ke vang-et pen chiklo ejon soselo pusi hadak kedo damvek ahem asor Naga atum pen nangpachinidun pusi thanpon. Nelitum Malong aphan ketoi abangke lo kepacharlidunji aphansi Jirikindeng along an ketoi. Bonta kopi koson pen lone Jirikindeng along boha dorapet atum angbong chipinkhat amat kachongdat damjui pusi Malong asarpi pen pherangke aphan thanpon. Atum amekar Karlitang Kat Timung asopo Malong Timung arta ningkan 15 alangli kedamtang Jangmi achiklo malom alam pen Dimapur Alkoba 4 Mile along kachongdat damji pu ajirpo atum pen hem pen damjuilo. Pen alangli hadak chiklo jonni bak aphi chongdat pen hem chevangpo pu birta nangpi pen kevang kedamtang Jakhong achiklo tarik 7 apot throk malomsi alangli hadak pen kevang abirta abang longdunlo pusi pu alangli hem asor atum pen. Office tame alangliphan non anta hem nangleledet lapen alangliphan la asor ni pen kachingki birta chelas tame longledet, phone sitame non anta switch off chek asonsi theklonglo. Lasi alangliphan koson pensi kangbudet ma lapen koson pensi kepeloi ma pu alamthe pen patumi sitame nelitum inut banghini jirpo jirpi pen ahem human chongdat damvek adim damlo, hadak pen nangthandun ta lasonthotlo. Ya alangli ladak pen chiklo jonni dophi pen tarik 7 apot throk malom Jakhong achiklo malom ladak pen damjuilo. Pusi alang Naga ala kedo damvek ahem asor he Naga sitame nangthandunlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang lasonlo, alangliphan jongsi theklong pulo tangte prapjin pen ilitum aphan birta nangpi pen puthot alangliphan ahem hum along pachevangji aphansi neli ahin pen kadokave aphan sitame. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.